tangan pakai sabun. 2. Memakai masker. Yang ketiga yaitu jaga jarak. Yang keempat, saat kita batuk atau bersin dan tidak memakai masker, maka kita menggunakan lengan bagian dalam dan bisa menggunakan tisu. Ingat, setelah tisu kita gunakan, kita harus membuangnya di tempat sampah. Setelah itu, kita harus cuci tangan pakai sabun sampai bersih. Dan jika ada orang yang batuk berada di dekat kita, maka kita harus segera menghindar. Ingat, selalu makan sayur, makan buah, dan minum air putih. Sudah dulu ya anak-anak, selalu jaga kesehatan dan